Nangrap, ete nangrap bang avelo sar, ilitum masi chiningrilo nelitum ke. Un-elo, nangpelo ma, cheponji. Chepon un-edetlo. O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Nagaon bypass mate ladak ke Borkhat Tiniali pusi pu. Labangso Borkhat Tiniali along labangso SIM Multi Speciality Hospital alongsi dolo. Nelitum aphan jasemet nangpha athipi alam abang ke lalo. Edon hem mate Bam Ingti arong amekar Longki Ingti asopo. Longki. Oh, Longki Tokbi. Diak tha Longki Tokbi asopo. Chu kedamtang tarik 23 arni chu kedamtang achiklo lo, alangli Parokhowa Rongali Bihu labangso kelangdun aphan hem kechevang ahut menmen aphi pen motorcycle ihum patong ajoine labangso aso amen ke Putul Ingti pu. Putul Tokbi. Oh, Putul Tokbi pu. Anke arta abang ke tarik 15 arni si dolang bon. Ningkan 16 di. Ningkan 16 arta. La sitame alangphan ladak chu achiklo vandet pen ladak emergency dak nangpalelo, ladak abang ke alangliphan dawai pen unji mene pu penang an chesonglo, sitame la aphu ta lok long avi dochom dochom amatsi non abang ke la avi kepaprai aphan operation nangkoklo, operation abang ke la adip akup abang ke plokjoklo. Sitame labangso adip akup abang ke non abang ke thon un-elang. Labangso adip akup ta non apok arlo si thap nangkoklo. Athema labangso adip akup ke pareng ver neng pu amatsi kaprek adim along binongle pu amatsi apok alongsi bi nangkoklo. Sitame labangso adip akup ke non nikep aphi ba ning koi aphi memuchotlo pute vanthuno pusi pu he. Sitame lalo hospital along a-bill ateng pulote kadokave pen lakh pho soselo labangso a-bill non kelethu. Non ke alanglitum longle phelang ta chijorlaplo, hidi alongle chijorlaplo, angton pen alongle phelang kadokave chainong chelong ta chijorlaplo. Non abang ke tangka avepin ateng lo. Local MAC sitame penang rap rapdunlo, sitame tangka alam ke dordi. Non abang ke alangli council asor atum aphansi non apai atum angjir atum abang ke cholang prong sonsi non abang ke nangchiningri dunlo, si neli sitame dak an adim along sitame nangpali nangkoklo, labangso hospital along neli sitame vang nangkoklo, ahok pen lo neli theklonglo, ingjinso meme an pinlo. Athema non laso aso ke aphu adip ta avelo, laso adip abang ke non nini thom aphisi labang ta thon unji mate ahem abang ke release-etlo, alang release-etlo a-oso aphan ke. Sitame a-oso aphan release det pusitame alang dak pen chepon un-edetlo alanglitum aphan. La kechepon unji abang aphi alam lo, non ma dak pen mane dawai kenamji aphan ta non ke alangtum along ajakong avelo. Anke hem ta sang ave, osomar atum ta an kangchir hangjo hangjo an pilo non ma ke. Ahem ta keboi thektiklo. Ahem ta sang avelo, sok sang avelo. Non abang ke alanglitum laso aso aphan kecheponji aphan ta ajakong avelo. Nangrap, ete nangrap bang avelo sar, ilitum masi chiningrilo nelitum ke. Un-elo, nangpelo ma, cheponji. Chepon un-edetlo. Dak pen bang release-etlo sar. Ke ni throksi partanglo, nelitum chepon thekthek pen nang ta konat pen ma nelitum cheponji, nangtum masi akhalo sar nelitum ke. Un-edetlo. Anpar ke a-oso ta kelukson po. Anpar ke a-oso si kelukson po. Nangtum nanglangdunde pute neli so ke keluksonlo. Oh, sar atum, CM, EM atum. Langtha, alangtum ingjinso memelo. Konatlo kedampo, konatlo changdampo non abang ke. Non ke longle phelang ta chijorlaplo angton pen. Avelo alanglitum ke. Non ke kedo ahem abhiti ta la non ke chijorpo pulo la anpinlo. Kechijorlo pulo nanglo latum dampo. Non ke laso aso aphan ke hospital pen ke release-etlo, sitame keponji aphan alangtum jakong avelo lasi. Council asor, jasemet Doctor Tuliram Ronghang CM sir nangli labangso birta jongsi lang pulote, bangso news lang pen kanghon kangjinso pen latum aphan rapvek tha sir, lalo.